Allez, Jean, qu'on y va guérir. Ja, weißt du nicht? Hey, mit dem Mann da unten! Weißt du nicht? Wir gehen! Wir gehen drauf auf ihn, oder? Jo. Was ist das? Ívar, að standa sig. Já, flott þetta. Ég bara skil ekki hvernig þið stendur ekki komið þetta. Allir með þessu að hana líka. Mjög nála til það maður. Flott hjá honum, það mikil gráða, hann nála. Keil honum. Þú erum bara að klára þetta stórmeginni, hún sem í skeri. Hvað Ívar gerir? Já, flott hjá honum. Þetta er sami bíl að stæðborða á. Það er að mista því eftir á ekstraðir í ferðinu. Wow, það er alveg magna hvað þessi bíll leggur á. Stemdi bara alveg fína verð. Já, alveg þessum. Svona beigjan. Sjá hvað það ná í beiginni. Helvíti fólk á honum. Þetta stótt hans. Ívar! Fyrsta sæti í gottibílum!